Hello doll rock jeng tabuk pai sok paijak dumbur kotoro aro tabuk si jeng sok payom pungni sini ongkor mani tabuk sal happaika sini ke para haksal ekdom ke tabuk si sok pai jeng horungui thangka tabuk sosi sogoyago gate chiko aske kesango pura kesang mani gari bisingni ongkroi malia gari ose asugoi gari bisingo se habima tonglai siu kesang mani tabuk sisung ongkoroi yang melawo thangnani bagui ongkolai tongo aro sungto asuk waisapano phaijagya jeng tabuk si first time phaimani asuk kumu saimaya jeng tabuk si first time phaimani aro borok kwbangma phaibaijak ekdom ke naithotok pura ang to waisapano ma phaigo tabuk si first time phaimani kuno bo saimaya ge aro komla rok bo ekdom ko phali tongo phalmani swngnai mani je ekdom ke aro komla rok dam hino mani rok ekdom ke dam hino waisapano jeng aro phaya kom ni bagui kuno saimaya ekdom ke kebu kesang angka kesang mang saya tiya habi pekha ekdom ke kesang mani aro moyang mojoro bokuri kun fargara apel oba suke dam singi ne mane se wa hano dam hino aro meseng hano sung apel 1 kg nakha aro gari bisingo sanani bagui sung thang tongo ekdom ke ayang saka ka sogoya ko ordek si kusung kai kesang mani bagui himji malaya sung joto cherai rok tongbai gai jeng himi malaya kesang mani bagui ekdom ke asuk jara se aste ke ma phaile siwo emon ke kesang angle kesang asuk kesang galak hini kutai kan setelang jang mani asuk ke kesang mani pun bangsa sai mani ya aro sogoi mani aro ekdom ke ayang logo pura komla kwbangma phali tongo ayang logo ekdom ke yang sakao kai borok sikurui singke yang Hyderabad singke gate ganao no tonglai ke singke gari bisingo tabuk si ayang tolao thangnani bagui ready tonglaio thanglaioi ayang thangui bahai nukno naigarana borok kwbang dana kom de singke horosi sogoi ma basing emon ke kachangma bo himi hamai si malia borok ba asung no bangbai kha pura ang to waisapano ma phaya ko aro emon ke kachango angle borok kwbangma emon ke ang to aro salong hangkai sok pailia jeng nok ni sini ongkon ma je pura oro sokoi ma je sal thangoi thangka oro je horjung paisio jeng horono ma tonglai sini jengle aro kuno thuno jaga bo koroi jeng gari ono thuma tonglai sini aro amon ke kesango kun panje saimali yangle kesamani aro cherai rok bo tongo aro je ayang tolale thangsi mani je sakao sini sisung pura kechangmani kun jaga sikutule malia emon ke kesango tabok jeng sakao ayang tola thang phurungnai norong kena tutuke sajak jang wasapano thangjaya ko min bagui saibumaya bumuti ke tamang jale kunsi saimiyang pura kechangmani bagui ang kunsi saimalia option thangsio kechangmani bagui pura aro ke pura yang tolago ma thango yang tola ongkori je yang jengke sosi sogoya ho asta jaga bo sosi sogoya ko tabuk se himi tonglai jeng pura asta jaga bo sosi sogoya ko mani konggoi hinu sang tilo sir kete nuhun mani kumui hinu matang khado
sate matong kado